Iki dua malaikat berdiskusi, berdialek. Kowe roh sing haji tahun iki piro? Qala la ora. Sing sitok jawab qol situmi ati alfin. Sing kaji saiki 600 sen. Nah, ini kali juta nggih. Kali juta menurut 3 juta. Pemerintahan Arab Saudi mengumumkan resmi itu 2 juta. Tapi ya bisa 3 juta. Zaman niku mawon pun situmi ati napa? Alfin. Pinten 600.000. Sumaqala lahu atat bikamku bila minhum. Kowe roh sing ditampa piro? Qala la. Terus dari malaikat yang ngerti aras, kol sitatu anfusin, kalau 600 sih ditompo mau minten 6 orang meri. Tenang, betul. Sih ditompo mau sitatu apa? Anfusin. 600.000 orang, sing ditompo mau minten 6. Ngeri. Kita tahu kaji Markus, kaji bisnis, paham ya? Kaji nekat warisan sengketa, kaji kok kan ditompo bicara nih. Kaji bisnis. Kaji warisan tanah kita, kaji bonus kok pejabat dibeli duit korupsi, kaji dana abadi apa umat, kaji bisnis catering, bener 600.000 ditampa mau sitatun apa anfusin mon ngeri tenan. Utawa kaji golek pantes wonten kiai sing sowan kula Gus kula ben kaji lha perkara napa kula mau kathok wong kadang bingung mergo kathok itu. Biasanya nak kan tak paket BH. Lah dene mau kepen K, ben ora kathok. Ya ono sing ngono kok nampa piye niate kaji ben ora kathok. Ben K. Sumartafa fil hawa. Ngeri nih. Terus malaikat loro munggah ning langit fakum tu wa ana marubun. Aku susah. Mosok 600.000 sing ditampa mau 6 susah. Wakul tua kobisa, cek silakane aku. Ayenak aku ana biaya di cita-cita aku sih. Lah aku yang ngarah ditompok, mosok 600.000 sing ditompo mau 6. Mosok aku termasuk wong 6. Jadi kados CPNS nih. Sing daftar ribuan ditompo 600. Falamma waqaftu bi Arafah. Semangsa aku kepompok ingsun bi Arafah ta ana ing Arafah. Wa bitu lan nginep sapa ingsun bil Musdalifah ana ing Musdalifah. Roa itu mengkoni ngali ingsun al malakian ing malaikat loro kot nazala minas sama ala adatihima. Fasalama ahaduma alal akhor. Wis salam-salaman faqala ya Abdullah atadri ma hakama rabbuka fi hadhil lailah. Malaikat yang satu ini dekat sekali dengan Allah dan diberitahu di antara 600 orang tadi yang diterima kan hanya apa? 6. Terus hari kedua nggih niku sakwise wukuf di Arafah kan mereka ke Musdalifah. Intine sakwise wukuf di Arafah pas mara teng napa Musdalifah berarti malam Lailatan Nakhri. Lailatan apa? Nakhri. Malam ini kamu tahu Tuhan memutuskan apa? Maha kama rabbuka fi ajr. Qala la. Qal fa innahu wahaba li kulli wahidin nasita al-maqbulin mi'atan apa? Alfi. Dari 6 orang yang diterima itu per satu orang iso nyafaati wong 100 sen. Jadi sing ditampa wong 6 gara-gara wong 6 iku per satu orang diberi hak nyafaati 100.000. Walhasil akhirnya gendo-gendo 600.000. Melok napa? Ketompo. Waqat kubilu jami'an. Dan akhirnya wong 600 ditampa. Qal fantabahtu. Mongko tangi sapa ingsun wabilal iku tetep kedue ingsun menat surur saking kesenengan. Mala ya alamuhu illallah. Ora ana sing pirsa kecuali Allah. Iqabila krana nampa sapa al hujjah ing pira-pira sing haji jami'akum. Ing sakabehane hujjat. Wa manahum lan paring sapa wa ing hujjat. Biron ing kaapiane wajudan kelomanane iki. Biron ing kaapiane wajudan lan kelomanane. Walam ya jalan orang gawe sapa apa minhum saking wau sing wong sing hujat-hujat wau syaqian wong sing cilaka. Wala mahruman lan ora wong sing den alang-alangi sang rahmat. Wala matrudan lan ora wong sing ditolak. Niki cerita-cerita napa cerita-cerita alam. Tapi ini ngrungokno tenan. Ben sampean dimatur nuwun mbek ulama, mbek wali. Cerita-cerita alam. Jadi sing haji misalnya saiki 2 juta, kira-kira sudi to. Nek 600 umuk wong 6 2 juta mundak piro? Ya 200 20 sing kira-kira tompo 20. Ini bukan teori bikin-bikinan khas-khas klenik mboten atau khas-khas dunia spiritual rohani mboten. Memang itu nyata. Nyatanya nyata. Kalau cerita gitu sampean ngerti mazhab para ulama. Tiap kita mate kai ulama mesti ana kata bisirri asrorihi atau bi asrori ulu. Ini perlu kalau terangkan. Imam Syafi'i itu termasuk aneh dalam hal menentukan kenapa Jumatan wajib 40.
Jadi Imam Syafi'i itu seorang pakar fikih dan kebanyakan beliau memutuskan dengan teori usul fikih. Tapi dalam banyak hal juga memutuskan pakai alam rohani, termasuk dalam hal mensyaratkan kenapa Jumatan harus orang 40. Dan kenapa Jumatan jamaah itu menjadi sunat. Jamaah sholat itu menjadi apa? Sunat. Itu kalau di alam roh itu diketahui. Jadi kalau yang satu tidak diterima karena satu kesalahan prosedur atau kesalahan prinsip atau kesalahan materi, itu sing dia jadi ditompo lewat yang satu sing layak napa ditompo. Iku nunjukno bahwa Allah di tradisi syafaat. Tidak bisa orang berdiri sendiri di depan Tuhan. Jadi sampean bayangkan haji ini sampean mbok tompo iki. Misale kula saleh, wapian terus di pengaruh, mbok dikajekno kelar ganjaran mesti setengah mafia. Wong saleh ora ngarep juga tenang. Dagangan tasbih nganti kelar kaji piye ya. Mesti setengah markus sidik-sidik itu malah gampang kelar napa. Andai kan warisan itu murni milik kita karena dari orang tua. Mungkin dari orang tua ke kamu tidak sengketa, tapi dari orang tua kamu ke mbahmu juga rawan apa? Sengketa. Nggih, paham ya? Juga tuh balik ke salam tempel ning aku misalnya Mustafa salam tempel. Nah, mungkin kamu Mustafa ikhlas. Tapi ada jatah anaknya yang mungkin kalong untuk saya. Begitu seterusnya. Dalam semua harta pasti begitu. Pasti ada masalah di belakang. Sebab itu diwajibkan zakat, diwajibkan bayar kafah. Karena pasti terjadi begini, ini pasti terjadi. Lah ketika nek Kanjeng Nabi, wong sing jamaah rasa ana kancane. Iku kancane iso nyafaati menjadi napa? Sah. Begitu juga haji ning Arafah 600 wong sing ra ditampa gara-gara 6 orang sing ikhlas niku sah. Sama tak ceritani, kenapa banyak yang tidak sah? Oke lah kalau dosa yang besar kayak zina, korupsi itu jelas menjadikan tidak sah. Andai kan orang itu soleh saja, soleh, tidak usah dosa soleh. Iku agak soleh yang kriminal. Mergo soleh yang bersekutu dengan iblis. Soleh yang bersekutu dengan iblis. Ini ketika Imam Ghazali. Kenapa ada soleh yang bersekutu dengan iblis? Dari Imam Ghazali, innahum ikhwana sayatin, la ghirata lahum biddin. Mereka itu bersekutu dengan setan. Karena tidak ada girohnya, tidak ada sentimennya dalam hal urusan agama. Dan mayoritas kesalahan kita itu begitu. Ya, kesalahan kita itu begitu. Misalnya contoh ngeten nih. Misalnya contoh paling. Mana sampai gedeng Darul Arkom teman-teman gedeng PKS itu rapati bener. Baik aliran sesat lah. Kayak Darul Arkom dulu di Indonesia pernah divonis apa? Sesat. Karena kita butuh giroh. Nyata misalnya contoh paling gampang. Wong soleh-soleh kok Mustafa Ruben ini Robil Jabi ya biasa. Orang Universitas Kristen Nabi biasa. Orang rumah sakit Kristen Nabi biasa. Itu beda dengan orang soleh kota yang di duit. Senajan itu juga. Bukan, masjid Islam atau gereja. Bukan, rumah sakit Islam mengkas-mengkis rumah sakit Kristen Nabi. Bukan, masjid kalabi ambil gudang. Nah, kesalahan yang tidak punya gira ini tentu susah diterima. Karena kita hidup di alam nyata. Ini ruang nonton. Sebab itu kesalahan ini butuh katrol kesalahan yang punya gira. Ini kesalahannya orang yang punya gira. Karena kesalahan pasif ini tentu merugikan Islam. Kena sebelah ning TV wong ketunan pegawaiane tahajud salat duha, mau terima dadi supir. Mobilku keluarin tak sing ngongkon wong katokan cekak beliau ora tau so. Karena dia majikan tetap harus dipanggil tuan putri. Sementara dia orang soleh, dia sholat. Hanya karena kurang SDM, kurang giroh, nasibnya alhamdulillah penting kerja halal. Ngono ta. Padahal dulu majikan betina blosor gak dihitung haram. Oh, soleh gak sensitif begini. Soleh kan apa? Dia ngitung halal karena rezekinya dari kerja gak nyolong. Tapi dia tidak pernah sadar institusi kesalahan dia diijak-ijak oleh orang do. Lalu kalau bolak-balik matur teng para kiai, aku mbok ijmi mbok sekuler lah. Cek bid Allah tetap tak hormati, tak fatihai. Bagaimanapun mafia di Indonesia itu dulu terbongkar bahwa Indonesia sudah kayak miliknya Cina itu ketika banyak intelektual Muslim yang ngerti peta politik. Sehingga kekuatan-kekuatan Cina yang menguasai pejabat Indonesia sedikit demi sedikit tergeser. Bahkan mafia-mafia kasus itu tergeser dari lewat intelektual Muslim yang mungkin mereka tidak sadar. Tapi mereka punya kekuatan bisa membongkar, bisa melawan. Kalau kita melawan apa? Kau bisa nggak dilawan Ruben Mustafa? Karena kita sering punya orang-orang soleh yang paling pantas saja jaga gudang, supir. Memang dari segi kesalahan harus kita hormati, pasti kita hormati. Tapi kamu juga sadar hidup itu tidak sekedar dengan kawan, ada lawan dan lawan ini butuh kompetisi dan itu hanya bisa orang-orang Islam yang punya ghirah, punya senti.
sentimen. Punya kepekaan sentimen. Luwih dosa meneh sing sugih ra sentimen parah meneh mergo wis mampu ora bergerak. Lah anak Rukin Mustafa dosa kok meneh sing luwih sugih luwih dosa. Dan ini menjadi masalah. Saya itu istikharah berkali-kali. Masalahnya umat Islam itu di sini. Yang soleh sekalipun itu tidak punya sentimen, tidak punya ghirah. Dan itu saya baca di Ihya, di kitab-kitab yang orangnya itu sufi-sufi. Tapi ternyata cara pandang sama dengan kita-kita yang modern. Islam itu harus punya ghirah. Coba teman baca saja, tidak usah jauh-jauh, baca saja peta Indonesia. Dulu kayak apa kuasanya bos-bos dari Cina. Ketika Islam kuat, sehingga di akhir Soeharto banyak umat Islam yang jatuh. Kemudian mulai Cina tersingkir. Kemudian umat Islam banyak yang kaya. Tidak aneh sekarang kalau pengusaha Muslim soleh kaya raya. Dulu kayak Mohal, kayak apa? Kayak apa? Mohal. Kulo nu menangi sih, kulo ana camat gelem salat ku kiai sak daerah seneng ra karuan. Saiki camat salat biasa, tahlilan biasa. Bisa koyo aneh, ana camat kok apa? Ternyata ini berangkat dari ghirah-ghirah, kesalahan-kesalahan yang punya ghirah. Sampai wong Islam di bawah ketiak, di bawah kekuasaan non-muslim. Atau dalam konteks internal Islam, sampai Islam soleh, di bawah ketiak Islam ora soleh. Kulo nu di pengalaman tragis dalam hal ini. Kulo nu di konco saat ini setengah stres. Gara-gara dekne santri soleh, melarat kerja dadi supir Cina. Suatu saat Cina niku bangkrut. Malah hasil saking bangkrute bingung bengi-bengi iku golek londo. Dekne sing golek nomer supir. Pokoke toko mater teror ini aku bengi. Dene santri gak golek dipecat, golek no santri. Udah kodho kulo benar. Lek ku jenengan fatwa fikir haram. Dan ini cerita betapa soleh-soleh yang tidak memaksakan diri ber-SDM, tidak memaksakan diri mandiri itu punya akibat yang buruk yang dialami teman saya. Piring Jepang gak apa-apa kan orang-orang. Enggak, ini kalau cerita mawon, betapa kita yang soleh harus punya watak, punya mental kompetisi. Ya? Kalau enggak kita akan begini terus. Sebab itu mungkin sekali orang-orang soleh ini hadirnya ditompo kangelan karena tingkat ghirahnya rendah. Kita bukan menanamkan kebencian, Bu. Dan ini kompetisi. Nggih, napa kompetisi? Kulo nu anyaran kiai sampean tak critani. Saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat anggere ana tahlilan, ana apa-apa sing diundang masyarakat itu kulo. Kulo nu anggere teko tepat jam 6:30. Niku wong-wong mesti teko jam 7 kurang seperempat. Itu biasa, kiai-kiai kuno dhisik mesti terlambat. Kiai di desa saya itu 3. Rata-rata dia ada terlambat. Pas kulon itu kalau teko awal terus sampai 3 kali. Ngomong sesuai sungkan, masuk kalah di sini Gus Ba. Sesuai tiang-tiang takok. Ora tersinggung Gus jenengan teko awal ora ono kancane. Di agama zaman akhir nasibe kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian tuh awam, tapi awam yang kriminal kata. Coba kalau urusan agama sama terlambat sampai 1/4 jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli pahala kencana atau bis apa ke Jakarta, 3:15 itu wis ning Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, 3:30 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum 1 jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT mana sampean sak jam sedurunge santri subuh. Lu kalau sampean awam total saya tidak tersinggung. BLT yo terlambat, tiket bis yo terlambat, pesawat yo terlambat. Oke, agama juga apa terlambat. Ini kriminal. Itu sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina dia aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Lah saiki misalnya pangeran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Apa mambuah mureng-mureng tenan. Saya mboten wani terus kok wedi tenan. Pokoke saiki cekeli fatwa sitok pangeran jo kalah mbek tiket bis. Wis iku tok sapa ilmune wis ora angel-angel ora dalil-dalilan. Ya ini contoh zero. Contoh apa? Contoh gitu. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti ya biasa saja melihat fenomena itu. Ya, mana kalau ngasih putih-putih tepat waktu. Tak hormati betul. Saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bis juga hormat. Masa ngasih saya? Nah, harusnya lebih hormat.
Lho kula nak ngaji, cek ngaji teng mriki, cek teng budi-budi. Misale ngantuk nggih ngopi tenan. Misale ra di dhuwit tenan, pokoke pas ngaji kudu ayam tak ilmu tenan. Betul kok wong-wong ngaji ngantuk wango, bari halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Wong ape tuku rokok wae roh regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak. Bareng ngaji halamane ra roh. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup wis terlambat, paham. Biar tahu ini contoh hero. Dia contoh napa? Dan hero ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bolak-balik matur, ketika para sahabat itu cemen karena tangannya luka, karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang, mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak, diwarai Quran, iyam taskum korhun, faqad masal qauma korhum. Wong kafir lu gendo-gendo, iku wani luka. Mau demi kekafiran. Gue jare demi pangeran luka samune gegerem gak karu. Kulon sakniki di jamaah teng Bojonegoro, sakniki sebagian pun tahajud. Gara-gara nggih mandi, oleh merokokasi kula mandi. Maling ayam, maling pisik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. Wis tengah papan tu tang yo ra kanyet ben katokan cekak nyolong pitik. Wong kowe trimo tahajud kok sambat kanyet ben. Jadi Allah itu sering punya tradisi, orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang soleh. Lho kalau kadang nyai wedi. Artinya wedi ku bisa mangan ta ora. Nyai yo ngeten ora pati prospek ngeten. Kadang yo wedi. Secara basarnya kadang kula wedi. Tetapi kalau nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ramsi prospek. Uang yang jadi londe puluhan tahun kiri pirang-pirang. Lu istiqomah ya. Kok kita jadi nyai ra prospek ora wani istiqomah. Uang yang jadi wong nakal, wah sing tetep kiri tapi istiqomah. Kita jadi wong soleh kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa sing latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sampai jadi bandar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur hidup. Sudah gitu persaingan antar bandar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Gitu dadi wong saleh gak dinyali, gak dinamo. Ono ninja wedi ora orang pelor diuntali gegere ora karo. Lho beneran Pak Wae ninja niku kula santri kula kadang kula penggemar kula ge kathah. Gus maca-maca apa tak nguntal apa. Aku jago. Cangkem kiai sibuk latih. Yo biasa wong maksiat-maksiate wani mati kok aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Banggone aku wong saleh model apa? Aku wong saleh model. Lan kula kiai po wede, Pak wede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong saleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini wong, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang wayar turjuna minallah malah yarjun. Kita rojani Allah gak wani. Kalau ini cerita tentang jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane mok 3.000. Kaji paling banter Rp4.000. Isih larang dhuwit parkir. Lah kok mboten semono. Nak umure wong rata-rata 60 tahun. Kaji mok 30 juta. Sampeyan nabung sedina 3.000 iku sak wulan niku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nah, sak wulan untuk 90.000, 10 bulan niku wis entuk pinten? Pinten? 900. 900. Ping 60 tahun niku berarti kaya di duit 3 juta. Di wong nak sedina buat duit 3.000, 60 tahun di duit 3 juta. Kaji mok 30 tahun, berarti regane kaji 1.500 Mas Aras 3.000 batal. Regane kaji mok per hari 1.500. Makanya kula sering diskusi dengan para kiai, cobalah umat ini dilatih rasional. Makanya ya, mandu agama itu harus bil ilmi, ojo mau kira tok kuasi gajaran ngene-ngene. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat kikir itu hilang, katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang mlebu terminal, peron. Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir lebih murah timbang uang napa?
Kalau gue hitung satu hari itu 2.000, apa 3.000 itu seumurmu di duit 1 juta. Dan anak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1.000. Lu ngono kehilangan 30 juta gegere ra karo. Ngekei pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1.500. Ini contoh hero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hero itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ono hero blas, gak ono sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa kluyuran. Nak ora wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nangis. Nangis kula. Ya yo kadang sing saleh wae turu. Sing nakal wae wani di aksi nganti malam hari. Sing saleh malah kemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan njogo teritorial. Kadang kita dadi wong saleh ku cemen. Wedine ra karuan. Sampai awal dibantengi fisik, dibantengi jimat, macam. Antara kulo wis ora usah wedi. Iya begini. Ini contoh-contoh hira. Kulo ada dalam konteks apa? Contoh hira. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya di kitab Afatil Usilah. Sampai cari nanti kitab Afatil nopo Usilah. Ini beliau cerita ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, ngomong soleh kabeh gak diridani. Terus nabi itu takut pengiran, kenapa ya Rabbi? Jare pengiran, karena gak pernah kepengen radisekno Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dikira, dari Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro kota baru. Piye to? Bumi ini kene tetep ae pangeran. Lu kok pangeran ra disembah. Lu wong ning kene tetep mangan rezekine pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya kira begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lu neng kene lah uang nggak, neng bumi ini pangeran, neng kene lah uang nggak mangan rezeki ini. Kok pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya hero begitu. Kemudian lewat hero itu mungkin kita punya keputusan ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya nopo hero. Kalau orang Amerika saja punya hero untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya hero untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru, karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh dunia? Nah ini sing mari soleh kriminal, itu ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning dindi iso dikembangno wong dolen, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumpare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman tak anggem mawon kula wis nadingi wong dolen duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe tanggas sampe kula tak ya maksude ben ra sampeyan asal usule. Gamane nak wong dolen iso duwe cabang kedoliman, mosok wong saleh ra duwe cabang kesolehan kok repot to kira nerangno Mustafa wangel lho. Mulane Mustafa tak mong kowe saleh ora ngarep dadi wali nek ana takok tak mong. Nek dibaptis ngene ben umat saleh maksudnya. Tidak biar sampean tahu, selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh-soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah, karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kemana ono nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning dindi. Niklab pusat di cabang ning dindi, bar pusat di cabang ning dindi. Lho wong soleh kok engko amar betutut. Terus ngono jaman tukaran mbek bojone. Bantukaran diadu adol tawakal. Wes dunia sementara, kere lah. Malah gomo digowo-gowo alasan kere. Kita miskin memang enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu melarat kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang itu yang kita nangis. Jangan salah paham. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang wis lampu napa? Merah.
Maksudnya kalau didono cirine kenapa wong-wong itu ora ditampa haji? Ya, karena kadang kesalahan mereka tanpa kayak satu perkampungan yang soleh semua, tapi Allah beri wahyu bahwa ibadah mereka tidak diterima. Karena kan, nah ini semenjak ngaji ini kan kalau mulai anak musim haji karena ini bulan Muharram, mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ya. Itu sampean biar tahu peta masalah di kersane Allah. Sampai kudune tersinggung, kalau gardu bisa di mana-mana, kalau bar bisa di mana-mana, pun macet. Kenapa kesolehan tidak bisa kita harus ikut terlibat mengedarkan kesalehan. Kalau ekstasi bisa beredar sampai ke SD, bahkan ada sebagian informasi sampai ke kampung-kampung, sampai lewat sel-selnya. Kenapa kita tidak punya sel-sel kesalehan? Paham? Dan kita tidak pernah tersinggung, juga tidak pernah ngerasa ada apa-apa. Ya biasa-biasa wae. Bagaimana mungkin kita mencintai Allah dengan yang dingin-dingin saja? Nak pacarane aktif SMS, bariku nawani jasa, mbek pangeran malah biasa-biasa. Wah, seneng era tenanan menjaluk. Oh, tak elek ngono apa? Lah kuwi mari kasih ra ditompo iki. Mboten iki tenan iki mboten kuyon. Mane mulai saat ini tobat gitu, janji be kula. Mulai saat ini napa? Ada kesalahan-kesalahan kita dalam kesalehan. Wis saleh wis iso sah. Dan fatal mangsal. Dan itu Allah memperingatkan lewat sel-sel kezaliman, lewat perilaku-perilaku kezaliman. Kata suau iyam saskum korpun faqad masal qauma korpum. Kalau kezaliman saja punya sel yang kemana-mana, bisa mengedarkan ekstasi kemana-mana. Majalah pornografi loh ke Jakarta itu beredar untuk biduan untuk tinti. Masa kesalahan gak bisa beredar kemana? Itu tamparan ketika kezaliman bisa ekspansi, bisa mengedarkan kemana-mana, masa kesalahan dingin-dingin saja. Melamen kemulan. Nah ini kesalahan sehingga dicintai Allah. Mulanya ciri utama Nabi mesti tahu perang dengan kezaliman. Mulai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim api-api Nabi. Usah uribu-uribu ngalami perang. Nabi Muhammad apa menang. Sayyidina Umar ekspansi sampai ke Eropa Timur, Asia Timur. Karena kalau bandingannya dengan ekspansi kezaliman tentu itu menyinggung. Paham ya? Jadi gamane gak ana sejarah wong saleh itu dingin-dingin saja ora ana. Lha apa direwangi pedagang India temangsang ning Aceh, nara demi nyebarno napa? Islam. Mereka juga punya keluarga. Tapi nyatanya demi Islam mereka rela meninggalkan keluarga untuk nasrul Islam. Ya kalau nuruti nafsu ya seneng nang omah. Lha apa moro yo. Kalau di Wini Amanten saya tunggu Bojonegoro. Saya itu kalau akhir bulan itu tunggu Bojonegoro. Tadi ya jam segini saya nanti ngajar Bojonegoro. Padahal ya itu tadi. Kalau ingin cerita anak saya itu sakit 10 hari. Kemarin saya ajak ngaji ke Bojonegoro. Karena mau saya tinggal ke Jogja. Itu harus dilatih. Orang itu harus melatih diri berjuang. Berjuang diri utamanya memang berat karena meninggalkan keluarga. Tapi ya sama bandar narkoba juga meninggalkan keluarga. Toh mereka bisa mengedarkan kezaliman kemana? Kok kita kesalahan enggak? Nah, ini salah yang kriminal. Salah yang menurut cerita Imam Ghazali ya ada riwayat Allah dari ridho sama mereka. Kora tahu di sentimen agama. Bandingan dengan nabi-nabi dulu itu begitu. Setiap melihat kezaliman dia janggal. Mereka janggal, nabi-nabi itu janggal. Lu mangan rezekine Allah kok Allah ora disembah. Sing dipanggoni bumine Allah kok ora disembah. Bangun menungso ora menungso. Kita enggak biasa-biasa ae. Roh kezaliman di mana-mana biasa bae jare urusane dhewe-dhewe. Ya wis suwe urusane dhewe-dhewe. Tapi kemudian masalahnya kan wong dolim sing mbok anggap biasa-biasa wae duwe channel, duwe akses ning daerah kesalehan. Lah akhire sing saleh ra jajah ning daerah dolim, sing dolim jajah ning daerah saleh. Lha iku sing malah kita asline. Akhire generasi saleh pas wetok sentek. Mergo anak wis kejajah kezaliman. Anak mulai seneng pornografi, pornoaksi. Kowe ora tau jajah anake mereka, jika anake mereka tetap dolim, ekspansi anak melok to. Kowe ora tau pun diridani pangeran kok cap apa. Pun niki tenan lho niki mboten guyon niki. Niki sing ati sing rontok srep, tapi tenan ono tak dhewe maksudnya wonten ana. Nek kula paham. Padha niki kula ngaji sing ngaji kedua ini sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan Sangi Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku guys 312 ya, 312. Sing fotokopi setunggal iki.
Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa gitu? 5 gitu. Nomor 213 baris ke-5 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tasrek ora? Wis ora tasrek to. Ngerti Islam. Nakar kan piro dina apa Jumat Setu? Berarti cek tasrek to. Sesuk cek tasrek. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Mergo padha-padha nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Lalu metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intinya cerita ngene, Pak Rukin, kula niku setan. Lha napa tan? Kula gadah kompensasi politik mbek jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula jamin ra bakal tak godhog. Jare Ki Rukin pinter. Lah aku anut kowe berarti katut setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ya kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Ojo teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing sedengan lah maksudnya. Ya taruhke sedengan. Mun dari sing masalah kaji Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah kita ngene. Waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami abada mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan ana sak ing manusa ali ngatas sifir sing sakniki mimbar sing sakniki tesih teng Madinah niku kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar paham begini saiki ning Madinah yang masih napa mimbaru napa Rasulullah karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat dia bentuk mimbar itu toh nggih napa mimbar artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih artinya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi niku gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat rin. Walhasil Nabi khutbah mriku kene. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan dari Najjar, tukang napa Oke. Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini? Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar ngukir kaum Jepara. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu orang nangis sih. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tanggo napa khutbah. Itu kenapa sirdinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak apa? Sahabat. Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka turun nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo ndamel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Kamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa'an namangka nangis apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno li firaqika krana pisah ning jenengan hatta ja'alta singgo damel panjenengan yadaka ing tangan panjenengan alih ing atase mimbar fatakana mangka anteng apa mimbar fa ummatu kamangka te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatu kaya aula luweh berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira lama farok taun sebangsane misai panjenengan gum ing anas jadi gamane ngene. Ini juga Giro lagi masih sepakat. Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Wah.
Ya ana ulama sing ora kajar. Tuwinggal mati sapa ora tau nangis. Ana wong tak kula mboten nate ra jenengan nangis. Foto-foto aku nangis, tak nangis iki Kanjeng Nabi wae apa jare. Mergo dekne tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek rong tau nangis Kanjeng Nabi apa? Ya ana ngono iku ya ana. Bi antau ya Rasulullah lakot balak. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawa ing kersane Allah. Anja ala ta'ataka ta'adahu. Faqala ajra min qa'il mayuti Rasulullah faqat ata Allah. Bi antau ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ukhbiraka an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiraka bidzambi. Sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro. Faqala ta'ala apa wa angka lima adin talahu. Bi antau ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ka'ataka akhiral anbiya. Tapi wazar karo kafi awali. Faqala wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min Nuh wa Ibrahim. Bi antau ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari sak temene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sira wa hum hale utai ahlun nar bin abagi ana ing nisor-nisorin nar. Yu azabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul. Bi antau ya Rasulullah la ing kana Musa bin Imran atau wa hajaron. Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarumin hul andhar sing iso milekno badi. Fama dzabi a'jaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge driji-drijine panjenengan naba min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma usani. Sallallahu alaihi wa bi antau ya Rasulullah ing kana Sulaiman bin Dawud atau wa krik. Diparing angin hudu hasahru warwahu napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama dzabi ajaba minal buruk. Mergo buruk tetep luwih cepet. Mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan. Lah nek buruk bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa mahfud sampai tok Sidratul napa Muntaha. Khina sareta lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasé buruk ila sama isabia. Suma soleta mongko nuli salat panjenengan asub ka ing subuh min lailatika bil afdal. Saking afdal pokoke tak ana Mekah wis mulai sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Sing wis diracun khina kalamatka. Tawa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira la taqulni fa inni masmumatun aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ning ingsun masmumatun iki saking senenge Sayyidina Umar Isa nguripno wong mati ku gampang wong jenazah iki utuh iki napa iki hebat jenengan kok sampel wedhus wis dibakar cek total pisan jadi Sayyidina Umar nganyak Nabi sakit tunggal jenazah piye wae wong iki utuh iki napa utuh. Jadi lebih gampang ya cara tangi potensine cek gampang. Iki wedhus mau daginge tok. Dibakar iso ngomong padahal wis protol. Wis dibakar bisa. Mulane. Jadi intine hebat kan Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar. Ya ngomong dhewe ngono ae. Oh iki bukti wira ngono ae napa. Iki kan Nabi sahabat, tapi Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti zaman ora isen piye wong Islam saiki iku misale demam megaseksion wis mati wong golek gigi ora ana golek gigi hadis muslim lho ngono kok ora harus tersinggung paham ya wong pancen strategi ora napa ngono utek wis elek wis ora ngarah diri utek nek elek ora ngarah diri napa ora ngarah diri kula nu mboten sombong. Kulo mau mantep tenan, kowe wis warga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran iki Quran mushaf mboten Quran tafsir. Kaca-kaca ora takok. Lah ya lek dinane sak Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gedhe-gedhe. Jago enak. Tafsir ora ate wong alim. Aku yo ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Kulo nu gak ada tafsir paling berapa judul ngono. Lah anak tuku mushaf tujuane. Yo nunjukno seneng. Mbok aku nunjukno ning pangeran aku pertama rezeki eling go mek Quran yo urusane seneng. Yo ora ditujuan kok seneng kok alasan namanya. Tapi ada kono kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene butuh kono kalung larang-larang. Kita punya gira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usule piye ora jelas. Barokah piye ora jelas, penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro?
Ngono kadang takok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek utek elek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ora tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan contoh sing lucu-lucu, manjen kula ora siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Aku kula niku Pak. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani juga. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Ya mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede-gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing ngangkek disai niku. Niku duwe kabeh lho. Nggih kathah ora terus. Nah itu faktornya ya kira saja. Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita hormat sampai juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Di situ wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur sifat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Quran yo ora eling Qur'ane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemah. Amlane kena kepen resiko haji ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa. Tapi sing wis gelem iki ora pasti mati. Kelemakke potongane kok mati ora. Soale penting ngerasa lek utang jasa mbek wae sing nem wae. Nek ora usah utang jasa ke mung gaji ora usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intine ku kok kira nggih, berangkate geng napa? Harus dilatih, kira harus dilatih. Iki Nabi Sulaiman nggih ngoten. La ing kana Sulaiman bin Dawud terus-terusane napa? La ing kana Isa bin Maryam pun terus wow. Ah niki sing paling badhe kula terangno sing masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter Sayyidina Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang apa? Visioner. Niki logikane kan ini lho sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tau adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tau dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim njajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong soleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku, ora di sentimen blas. Mulane bener pangeran nggone cerita Isya. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah dina poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep ae wilayah kejajah gendoli. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Warung populer. Sing duwe oleh iman be kula nang. Mergo paling kula hormat wong ki takok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong ku disenengi wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane apa? Iya nak akrabe aku wong benro nek sing di warung iki roh ya. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai elek mbek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak dikira gak diridani? Wah logikane jelas. Sampeyan hitung mawon. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yo ono pornografi nyata, adegan ranjang, yo ono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunak. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjajah oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh. Lah anak ora kasil mutung terus kok Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nang ngenyek Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung iki kon menghancurkan total. Iku dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirna wong saleh berarti gagal. Nah Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok durungakno bapake gentola anak-anake oh. Berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril, jadi Nabi mungkin bapaknya urung Jibril, tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalahan aktif gak?
Mulane kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Nggih ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sareng. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Iku wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adike. Madura kan gak peduli ambek adat setempat. Wae ge musola di pinggire pura Allah. Udah ge musola kenapa? Pinggire wong Buddha cek hidup itu astagfirullah yang muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakek mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan. Sampai saya beri waktu khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kae ekspansi, baru kae aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku baru kae wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap ra pantes masjid digo haliloya. Yo ora pantes masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kowe soleh pasif, tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat jadi gereja, digawe Islam. Wong kowe soleh ora gawe apa-apa. Ada setengah zalim tapi faktane gawe masjid ngono maksud. Piye artine iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mungkin saiki tobat wis sangko mental-mental pasif, kudu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ati semua ora lakoni tenan istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar agak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat nglakoni kesalahan terus nomor 2 prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah. Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Yaiku ketika kaum ora anut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing zalim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong zalim. Yaiku misale anak-anak wong zalim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPQ TPA. Mungkin sing mulang yo wae kayak men macak. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPQ TPA. Padahal ora duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPQ TPA. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono. Ya gampang iso ukon mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah titik. Ora ono ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo mriyang. Padha mriyang Mas Ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran yo napa? Mriyang. Sing ra mriyang mung sitok wong sing berjuang. Muga diitung syahid, diitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Kusina kok dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora salah. Aku iku sing guru-guru. Jamaah tabligh Muhammadiyah, ana NU, ana LDI, Wahabi. Ya seneng iki ngapalo nama-nama iki. Paling kowe ku nganggur, aku terus tebakanku jelas. Mergo kowe iku lah aku kan mikir kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning didi mulang yo sing ngrungokno. Dadi ra tempat aneh-aneh kok kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Mbok ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham. Anggulan wajaran kiai niku pengurus-pengurus terus sowan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora ana dari sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku amene. Justru sampean wong saleh sing sektari.
ajaran kesalehan assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang ngeleh wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh mending ngono. Wa assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin ya sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya udah lewat ngaji niki harus ada punya hero. Jangan sampai kesalian kita kesalian sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalian itu sendiri. Lan bojo kula sering nangisi kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah kok nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekat ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri padha sumke tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyekan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, kok malah. Ya aku hafal Quran lah ya. Membuh hafal Quran rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duit kok angel. Opo buka iki duit. Lho kowe goblok mulu kiai. Kiai kok juga ngambil duit piye karepe. Uteke. Oh, jeneng wong saleh gak bernyali. Jadi wong saleh bernyali. Buat ini tenan harus punya giro, harus punya apa? Giro. Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga harus punya aman. Mana kalau nu PWD, enam orang punya gitu PWD. Salah bolak balik lah PWD. Tak salah salah fitoat, salah dalam proses toh. Salah mengkriminal, napa? Senang atau ada belak, serah apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali, menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena pasti terjajah. Dengan kezaliman pasti terjajah. Orang pasif pasti terjajah. Jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat lah omah iku ayo. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Terus kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenang mencurang terus malah ora wani. Betul juga tapi tenang nih. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman aktif bukan mungkin. Mohal. Itu coba gampang itu, majalah pornografi. Yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, sing gambar kelinci kuwi tok dinti. Sementara kita sing soleh muto topi ini lho kakelan. Nek wong soleh wis ae merah karo oleh pasif wis enteng ah. Nah, ngono iki swarga. Mun marani tobat. Biabi anta umi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayyar. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayyar. Walau ta'ala mun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti adhur gegere jenengan tau diinjak-injak wa udmiya wajub. Raine jenengan nggih tau babak bel. Lho, wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal.
Fa abaita antakula illa khairan. Jenengan mboten nate ndongakno teng umat kecuali baik. Fakulta wa maghfir li qaumi fa innahum la ya'lam. Niku iki nunjukno Nabi itu visioner. Apapun kecewanya Nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kumutong kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman ya punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalehan tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina sampai liyuzhirahu ala dini. Iku barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan. Mulane Sayyidina Umar nganggep Nuh kurang nomor perhitungan. Mulane dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah jenengan jepol tang gampane ngono. Mulane diterusno, bi anta ummi ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mok swidak telu, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih, 80. Nabi Nuh dakwah iku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Ama. Berarti dakwah Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau swidak 3 tahun. Iku wae mulaine mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Tapi umat jutaan sampai sekarang itu barokah aktif, barokah berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kulo piyambak. Kulo niku mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kulo meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridé wae ndi. Mergo amen mulang kulo teng ndi mulang. Mulane kulo nak kanyek santri kulo, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai kok. Aku mulane Yogya ya mulang. Misalnya aku prai ning kene mulang ning Bojonegoro, dadi prai tetep kowe, aku ora tau prai yo. Dadi sregep aku iki mriki. Lho kulo prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif kan? Ya akhirnya itu santri akeh, nek cetok pidol-pidol gini tapi gue penting ngurgo rame-rame. Termasuk ciri utama Islam siar manane rame-rame. Dan nek kualitas ra mutu ya kuantitasnya kudu mutu. Pokoke nggo rame-rame. Wong konser iso rame, mosok ngaji ra rame. Mergo Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan. Akhirnya dipasutno kabeh. Lah yang dene dadi nabi piye wae mergo ana wong dolim. Wong dolime dipateni. Ya malah ra sida dadi nabi. Engko dakwahi didakwahi dipateni. Paham ini malane Sayyidina Umar ngelem Nabi lakotit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil latisin nika ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabi'nu kan fi kasrati sinni wa tuli umri. Jadi Nabi Nuh kan lakot arsalanu kan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Walaupun amanan teman-teman iman jika lan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali siki. Biabi anta ummi ya Rasulullah lam tujalis ila kufan makama jalas tanah niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan, wah semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis ila kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan wis serang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakasa ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wakaltana. Jadi intinya dengan segala kelebihannya Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi wong biasa, ya kerso dahar sing setara kalau umumnya orang baik. Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi sederhana. Lalu kalau matur teng putih-putih, dadi kiai iku haram sempurna. Nak sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya? Tidak tersentuh. Lah nak biasa-biasa wae malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Mane keliru ana ajaran kiai ku kudu ngalim, kudu duwe pekerjaan, ekonomine mantep. Nah iku dadi syarat sing tak dadi kiai hitungan
Jari dan itu Islam ra duwe dai akeh. Nek tanpa syarat kan ruhe yo mlebu, Mustofa mlebu. Sapa wae anggere Islam yo mlebu. Lha iku kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar, meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Maneke kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik donga pengiran Gusti mulya kula ya sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya tak kula duwe wae pengaruh akeh malah bahaya. Ini sing biasa-biasa ae, kadang di dhuwit, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae, malah aman, Islam aman. Liwat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kula aturaken di mana-mana karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalagh yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Lha mau mbok syarat mau oleh dakwah syarate kiai tau ngaji, pedagang satene ra sido ta. Lah kowe gelem dakwah marang Bali. Ora gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni ana sing jamin kecukupane. Oh, ora karo-karupan. Falakot wawa jalat tanawana kahta ilaina wawa kal tanawala bistasu para bibdal kimat. Wa ardaf takol fakni cerita. Jenengan beda bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita. Jenengan nggih ngangge pakaian sederhana. Wa bibdal kimat jenengan nggih kersa numpak khimar. Wa ardaf takol pak kadang gonjekan. Wa wadok tato amaka alal ardi jenengan nggih Pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Walaik ta'ato bi'aka kadang drijine jinan dilatih tawadu'an minka sallallahu alaihi wasallam. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar cek nyisatem mriki nggih dilatih. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi mane kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata ki alim itu kenapa ndak seneng jubahan. Juga ndak seneng nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane gampang. Ya apa ya sunat jarene ana hadise. Tapi kaya aku luwih ana hadise ngono. Senengane kok ana hadise. Iya ana hadise sing kaya aku luwih ana napa? Hadise kok repot. Ya hadise termasuk iki. Lho niki tenan lho ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten. Muslim Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Annarisa nahnu ya Allah dzurriyyatuna man ahabbana wa talamiduna ya Allah wa rasulaka Muhammad dan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi kitab al-hikmah sakinah kanal azim. Allahumma shalli ya Allah ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa wa sufika Isa wa man asyaddu ghairatan fika sayyidina Nuh wa jamil mursalin anbiya wa syuhada wa sholihin hasuna ulaika. Allahumma ya wa azikna halawata ta'limi kitabikal karim wa halawata ta'allumi wa halawata amal wa halawatal munajati fika alaka ya wa hatta nakuna ibadan laka wa ibadan nafrahu bika ya Allah wa nastasiu bika wa ibadan ya wa la nakunu fi qalbina illa anta wa anta huwa ya fatiras samawati wal ardi ya waliyati fid dunya wal akhirah tawafani muslima wal hikmi sholihin rabbi usina nashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu adkhilni wa adkhilna wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholihin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya Allah li mahabbati kitabika wa hadaytana ya wa bi ta'allumi wa ta'limi kitabika wa hadaytana bil ghirati laka fika ya ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatal hidayati fika wa laka fika ya Allah innaka antal wahhab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Surah Al-Mustaqim, surah Al-Mustaqim.